Nabo akari ba ntuura ya Muraga nteere cia Mitheru ni bonanitie kurega kung'anirwa kwao ni wamba bwa into biao bia urimi na kinya ndithia ciao. Baruga nyomba ciao ni ciethiritwe ikiunwa na into bibi ikuiwa, untu nandi bwithiritwe bukibamakia na kubacokia nyuma kiurimi. Iromba riao ni kiri ukaria kurikithwa nteere iu nikenda kurigiria makarika jajeta na mbere kwongereka. Ntuura ni ya Muragara wandi ya Mitheru kiri gicigo mbunge kia Maara, ntuura ire kuraria mikayo na gutindia mikayo ntugu gwa ntugu. Aturi ba ntuura ino bagikayagua ii mawamba ma into bia mucii ta bura ndithia, ta bura nguku, mburi na nkinya into bia mienda. Guku ni kwithiritwe kwina thina nontu utuku kurae na amba guku gwakwa mucii, na indi, na amba bau baraukire ona batigwetera muntu amama. Twika mama batuika ni barari bakinya, twabegua, bang'aria, bacoka kairi thaa 8 bauka, na bauka twabegua ni bang'aririe, no ni baraumbire gutiga itumwa mucii twona amba bau, ni amba bakwithwa bebangite. Ni uga nkugaga nguku ciakwa cionthe irathira utuku, ngiukira rukiri guti nguku. Indi ndegwire, ndauma, ndauga mpuma, nani ndaininka. Maguru namo indarwarire ntumbaga kuuma na mpui. Riu ndauma niu ndegua ukiri. I riu ndaukira rukiri kurugurira nguku ciakwa, ndethira nguku irathire 10, ona tucui ni tunini ntigiritwe au nchau riu iti gintu. Kuringana na aturi baba, amba baba ka bakubathimira na bakithungira nyomba kogoro, amba baba bagaukania na kwija kana mono mono barirauka rukiri gachaitiri ka thaa 10 cia rukiri kenda kubaiya nontu batiumba kubaumbuthura. Na riu amba baba i, ni tumenyererweni, ni tumenyeni na atia thirikari igatururira, kana na atia ugathingatingatua, nikenda tuumbe gwikaraga twina thayu. Riu nguku ii yakwa niyo ndagwataga ndi na kathina nkaumba kugita buria kwendia, nketethia nako. Mukuru wakwa atio ndi ninka. Na riu ugu nukwona riu kiria nkuma nakio riu ni irathire cione na nti gintu. Riu nirio nkugaga atiri, amba bakwingia. Mburi ciene na nturani na kaikwiwa. Kwogu twiu twi ba uku ni tukuromba. Ona muturi ungi wakwa wiya, mburi yae ni yathire kiumia kithiru. Na kwogu ni twithiritwe twina thina, na tukoona riu ona kurithia ni thina, na ningi tutikurithia na guti maendeleo twinamo nontu nguku ta iu ni ingigutethia. Na riria mwamba amietera akinamiruta, riu gwe ni asara ugite, na ningi ukethwa utiumba kwenderithia wira waku. Ona muturi wakwa ni mwiye nguku onawe. Bariuga thina iria nene mbari ino cia Muragara ikwagia mabicha bokaria na nkinya chibu. Mitheru yonthe burega na gituo kana ukaro bwa borichi buri bantu amwe, amwe na gutwika mitheru ino ni nene. Lua mitheru yonthe guti bantu police station yonekana. Na ningwitikia ona mitheru iyo niyongwa baikaraga iguru na mitheru, lua mitheru itiona police station no iriku ya kumba gututethereria. Riu ti ukwona muthigari ni thina. Sub chief engwa tukimwona gwetu, oneke mukomborere kwa muntu. Na kwi mburi yatundurirwe na nda ya kugwatwa kuuma kaunti, ikineukua ni amba, ikinatundurwa nda, ikineukua mara, nyama ikinatigwa nau. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.